Ай, көптен бері мұндай покупка қыла ле келем. Ай-ай-ай, көп нәрсе алып тұрсың. Ей, бірақ бар ле керек тұр? Назы көрсетім. Мұны қарач. Ағарач, мұнға қойыңыз. Қос. Мұны тетігі полка қойып қойылым. Қайсы жеріне қойсың қалдығым? Қайсы бұрыш жер жоқ. Болып қалады. Мейлі анан чечекте қойып қой берсің. Ай, мұны қарач. Мұны қойсаң жалтыр айткен да. А мұныға қойсың? Мұны анан чечесті. Қарач қандай қос. Қанту албай кетесің. А бұл жаңа жылға. Балдар ойнайды. А бұл саға жаңа жылың мене. Ой, мұндай пұрышқан деген набору барда бізді. Ең бұл жаңа жылдық болу өтпай. Кел. Так, а бұл саат болса жаңа керебетін жанына қойып қойылы. Бұл сенікі. А бұл менікі. Қарашы соңын сағаттар кен, креативді. Ем, алған несілерің бар жақшы екен, бірақ оладың бар бізге керек деле жоқ та, біздің квартираға тұра келбейді. Ем, магазинде бар ле жалып тұрап, жарқырап тұрсан, өте олбайды екенсің. Дағы көп нәрсе алмақтын өзім маран қарманды. Мұндай қыла ғазанда. Жақында туған күндер келетат, достарызға белек қылса бағыз, ә? Өкініштісі өте, қорғон әлі ақша ол болса. Бұрғым, подарка іздеп қиналғайыста, ә? О. Кел салпы. Мұны қатя балып қойылу? Жаңа жылдық. Бақыт қа? Жоқ, жаңа жылдық қоймайды. Чай-чай өз. Ма. 31 декабрьда. Ана мұны алып қойын, ә? О, мұны жаққа салып қойын.